President William Ruto nĩwatangaasa maminista angĩ 10 ũmũnthĩ, vala katĩ wa aa ana nĩ ma ODM, ateti, ayumbe na anyanya ma vakuvĩ ma ndongoi ya ODM Raila Odinga. Kũnyuvwa kwa maminista aa ma ODM kwĩvingũa chapter kyeũ kya ũnĩ wa ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio, ĩla oyu yatiwa ĩnyaĩĩkanĩte vyũ. Kuma Ũkamba, Doctor Alfred Mutua nĩwasyoka ĩngĩ nzamanĩ nzaũ savalĩ ya kelĩ ta minista wa Labour. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Nĩ ũtheinĩ yu, ĩĩ nĩ silikalĩ ya ngwatanĩo. President William Ruto nĩwamalĩtye silikalĩnĩ ateti ma ODM na anyanya ma Raila Odinga. Myanyanĩ ĩmbya ya maminista ĩla watangaasa kwĩ ũmũnthĩ, maminista aa 10 ma Ruto ala watangaasa kwĩ ũmũnthĩ, mwene kĩvĩla wa ODM, mũyumbe mwolote John Mbadi, nĩwe minista mweũ wa kĩnandũ, mũnini wa mũtongoi wa ODM. Ngavana wa tene wa kaũnti ya Mombasa, Ali Hassan Joho, nĩwe minista mweũ wa wĩnzi wa mavia ma lato na ũthwii wa ũkanganĩ, vala mũnini wa mũtongoi nthĩnĩ wa kyama kĩĩ kya ODM, ngavana wa tene wa kaũnti ya Kakamega, Wycliffe Ambetsa Oparanya, yu nĩwe minista mweũ mũvĩanĩ wa ikundi na masako, nake ndongoi ya ala anini mbungenĩ, mũyumbe wa Unguja, Opiyo Wandayi, nĩwe minista mweũ wa mwaki, yani energy. I have now forwarded the name of John Mbadi Ng'ong'o to the Ministry of National Treasury and Economic Planning, the Honorable James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy and Petroleum, the Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs, the Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development. Ĩtambya yĩĩ ya President ya kũlikya atongoi ma ũlei silikalĩnĩ yake ta maminista, ayĩtetea mũno kwĩthĩwa yĩna kĩeleelo kya kũete vamwe ngwatanĩo na silikalĩ yĩna ũmwe, no kana kũĩkĩĩthya ũthũkũmi wa silikalĩ nĩwaĩla kĩla kona ya nthĩ. I commend the leadership of diverse organizations, both in public and private sectors, including political parties, for their encouraging response to my outreach to consult on forming a broad-based government. Their willingness to set aside partisan positions and interests in order to join a visionary partnership for the radical transformation of Kenya is a historic gesture of their patriotism. Kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ũla ĩ minista wa ũtalii na nyamũ sya ithekanĩ, Ndakĩtalĩ Alfred Mutua, nĩwasyoka ĩngĩ nzamanĩ ya maminista ya President William Ruto, savalĩ ta minista wa Labour. Mũkamba w'oka oyu nzamanĩ ĩĩ ya maminista. The Honorable Doctor Alfred Nganga Mutua, Ministry of Labour and Social Protection. Angĩ ala manaĩ nzamanĩ mbĩtu na matũngwa nĩ President William Ruto wĩanĩ nĩ vamwe na Mwandu Rebecca Miano, ũla nĩ minista mweũ wa ũtalii. Ũla ĩ mũnene wa mĩao Justin Muturi, yu nĩwe minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Salim Mvurya nĩwe wolotwa kũtw'ĩka minista mweũ wa ũtandĩthya, vala nake Onesmus Kipchumba Murkomen watw'ĩkĩthw'a minista mweũ wa mũika na mathaũ. Nzama ĩĩ ya maminista yu yatialya mwanya ũmwe wa minista, na ũla wa mũnene wa mĩao yĩanĩe o ta tene. I am still working on the other pending nominees, and I will be announcing them shortly. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.